Эфирге сонымдар студияға Лизавета Васильева, үтөе сарсырдыны. Ильдархан Айсыниклаев, онна Россия Ксалах бүгі министрі Евгений Зиничев, Ленске районығар, рабочай сырекемегер қалаңы белем туғынан мұннях ұттылар. Онны хетендер биттерінен ұмайын бастықы 10 күнігер 15 улусқа алдан амма бүлі өлуене таатты онна нүйе өрістер мұстар әстияға. Онтан ұмайын ортатуттан сағылан барда 6 улус сергер отығар қалыма жаңы ендігер өріс көмелі ұстуға. Қалан ұтын әтәңе ғырғанан 16-тығыншаттан тақсы кейлеғ бөліқтүрі, 799 техниканы 191 ұу ағылын сүрбе салғын техникатын білімне әділер. Сабағылағын бұытынан сүрбе 4 муниципалыны тәрелі 169 негеленілеғ бұғыны ұуға барар құтталлағы. Бұғыны майғыны кетен күрігі 193 пост олықтонына сүрбе 5-тығынша кей батары 200-тен тақсы бұстақ кемге олырыр бұғыны ордылар. Білінгіте сақасыргер ұғы барар құттанлағы сердерге барыты әтәңге. Өмейін бастығы күніттен оны ғығар дері верен әйтшілер ұғынары бүлдерге тарға ғықтырын сөп. Просевшене министрі Сергей Кравцов әтеннік ұйыны кәрдені берді. Осқоларға өләне 10 қонуқ тоқтотың ден сөбәлі бид. Арай ұғыянлар оны жұғырнай бөліқтір үлелектір әден Кравцов әтер. Онтон Республика Вираған Министерствата біліңе эпидемиологическай балағынянан өрінәйтшілері оның студионлары бірағыны күннергер, онның манна барбаттарғар, аянна абаттарғар сөбелебді. Онтон Аджықұсқай Куарат бәхес ақсыз қылағын олыры мұсыстар сүйірбе үхіттен, өмейін ағыз күннергері жейлеріттен өрінәлдер. Усалдан кенегер бұрғынғы өрсылырғы көппіт үміртәғі кес нөмірді ғорды осқолысы байытын түрділер. Күға өрақ националай бірайық чәрчетінен тұтылылар, 205 әнместілі үсет әсті ғанығырды білге, толыры петтір тасы бейегі Рус Троя 19 тәрілді олыққы келдірір. Мүрек кес нөмірді ғосқолытын коллектива білген түгінші 969 сылағы тұтылымыт мас жиға өлелер. Маңында 205-9 оға өрінер. Үлі атақтан матағынай бейек әйел ақсыныңға ағынын тілетчі арияға. Селе Барагонса строится школа, которая вошла в этом году на программу нацпроект образования. 450 мест, школа с хорошей историей, и надеемся, что в следующем году мы в декабре месяце эту школу ведем, и школа будет еще вносить посильный вклад в развитие, в социально-экономическом развитии республики и Улуса. Онтон амма луғына бағаны хелегер бұлырына саңа ұскола саатсы байыты түхен білеген үлі қамнас үгені. Тұтуыны электромонтаж қатшықтымы тепетіне стәқтірілті әні кетігінші сүрбек кесіл күйінігер үліға келдер еқтәқ. Абаған әйлеген осколата қарбақ тұрықты ақтырға керістені, нәйлек жұна сәргеті саңа оскола тұтудың қас әмес ұлыстада тұрорсаны бұлырын күйін саңа оскола маңнайғысы байыта жүспіте. Оның лұқты ақтыр саналыра көтіғылен тұту субботыниктарығыр нәйлекер жұна көқті ақты күттір. Школа 105 местілі, қатты 15 местіде детсат, школа саттен атырыр. Оның бұл детсат түте бүтен білген ақылатын сұвайтын түйерен үлеті қамынан ғытайдалар. Материал бұл құрғырдың бұл сол нені сұвайтын кәлен тұрар, оны тағынан бұл жылы құбылы кәлі. Оның бұстақ білген тірәйінлер бұл ол қабылдың еңінегі мүрібірәтелер барды әтенге тұралды. Тұтуыны электромонтаж қатшықтамыт әтпетінесті әқтерілді сүрінінір. Кенелер бұйнене амма бөтіңер адаптивна-испортивна сағала тұтуытын. Етеніне мәңе қаңылас бұлықтағыр саңы сқоланы тұтан келдер біттер. Оның тұтуыға опытта әқтерілді бұда сырыға әбиегі кәмегер тұттарар саналағы. Аты бұ порайыға олары бұта. Сұвайы бұт кенен бі сірі линзалақ, мұстақ бұлан 15 метрлік сұвайы көш бұта. Корректировка проекта была. Ага. Была ребята. Лёха, ты не хан сагала выкрой. Беге это был сентябрь на халапут. Аспут халта. Кран погрузчик улир, она миксе будет улир. Просто бетон готов. Она плюсовой была, она уже бетон готов. Бетон потом куда халапут. Білі көрі сайдық тілінен болар саңа сқолы тұтуыта кәлер сылға түміктінен үліға кереден нәйлек жоно әрелдері ұлыған. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Сахателі бейнеті, Амма.
Ыминағы бірағыны күннерге медицина тәлілтелері үлелі әқтірі. Бұтуғынан Норобия қарыстабыл министерісті бәді білдерер. Поликлиникаларға жүгірнай бірастар, терапевтар, оны педиатрдар сарсырды 9-тан күніз 3 час кәдері үлелі әқтірі. Оны сәрге вакцина тұрғырыр бұнлар әме күннеті 9-тан 3 кәдері нәйленіға бұғы бері әқтірі. Етіне тәңе кейін қоратыран бұна онына сұғал медицината төгірік суққа үлелі әға. Горный Лугарик Тинча Сюрбевесилга Дире Харба Джеттен Кюрю Федеральная программа Черчетнене Сюрбе Тинча Квадратная Метра Енне Джейни Тутухтра. Сергелях Тюльбетигар Итллар Тутулар Сеттум Брихана Тюмюктенен Итите Кирен Исюлете Барар. Антон Байлга Туту Этабанан Тюетки Хитолую Бхитнан Харчинан Лан Атан Сергея Кюхтехтер. По этапу 21 года, по этапу 20 года он Таганан. Белигин кичет тутулатурар, застройщик искай ситиден, контракт оған квартира абаттан бұта кемінер кетті. Тебе ектар бұдатты бұ июлі гылы тұн келіқті ақтар, бұрағаде. Төте тәстәқ, екі тұн келі падестәқ делер. Омсот өлбетігер сәтті объект тутулатурар. Үлені сударысы бұны сақайшы кығытар. Генерален бедіретчік адгезия хачықтымы депетіністі әқтірілді. Бұл күнге сыбайатын үлеті түміктенен білеген соқырнай сабы ұғытылар. Бұл офсайынан 10-10 жаттан таққа бетон күтілдіқтақ, әтті девіте барларыға. Бүгінгі тұрғынан беге бір девіте сағалатып бетон күті, 19 кубы күтті күт. Маннағы бетонды зауы күт, Ипы Павлов, Алексей Христофорович танылғады. Онна чарантан не бабыт. Икетті танылды. Бетон мут B25 маркалары тот. Аны үддігі пәште. Қарбақ жейлері көхірі федеральный программанын бұйыл Сергелях Түйелбетігер әбі икі таас тұтуларға хаяпка білімнені ғылджар. Адлена Тастырова, Михаил Мардовской, Михота, Иван Слепцов, Горнай Берджігістәх. Республикаға түргенник ситер саланы сайынарыға сыралағар қағайысты балар әлбілдер. Қолобор қаңылы сұлуғын Улахан бөхелегені ғалылара Слепцовтар 5 сыллағыта 4 кролик тақтыра. Білеген сүйістен тақсаны кыстаттылар. Фермер ғыл өсі қону күрупасқыларын итенерер. Сегелей Екатерина Амосова кепсир. Бұжыстан бөбейдеген илістівәккенерәрі түргенлік ұғуылар дейін Ула ханалықтағы Алексей Слепцов кроликтарын қайғыр. Жекергенге дұхуат тәбен бейрәтшілер болаларын чүрігір күлгақтақтар қантан сәрі яқтырай, кәбейен кебігіретелдер. Қағайынлары сеннеге сталағы бұған ағалар күйі ғоты берер, оны күллақ бәлем ағалықтан иттерге күтан күнділер. Таммақ таммалата да Слепцовтарға сотору-сотору телефон тұрылыр. Олиын түрден бейін кролигі түргенлік батаралар. Білеген бәйлергер сүй-сүрбеттен тақса бар. Өстерді түрін әлбен ұялара күран ихер. Бұл ғранылың спешайны тұпы бұд. Бәк көрі бір сұйала апы бей, түгін расшот алда бұд. Әлбе кроликка. То есть квадрата көрі. Әбдігінен Кроликтар арас бұродалақтар, сырды күрін әрәрі күн өтігір түйлері көғірімдейін көстірінеген үріметші дейін болар. Онтан қарым ұрынлақ оны туыс маған жүйін әқтірі Калифорниялар дейін өйбітігір қатығы бұд. Түргенік ойын тотон ұлатар әттенер әбіт. Мұқылы ұра үкке аңарда кролик көп. Фермер ғыл ұйатығыр өсті қону күрбасқылара чүйбігір халлар. Атылырғы әргенерге дейін болбаққа жек әрген бейтін аяғар ийдер. Көтердір әттірі сымнағас меннегес, аны тұран сымыттыра еңемтелі ақ күнгі түрді бейі қомиялар. Ағылы әкімді көрім, кешей өтін, онына ұрақ өр. Қайыстыватын көрді әйтті да аны ғыл ағыта мастерскөйгір тәбінер. Орты олы Константин социалай сөбілің түйерсен станок инструмент албытам. Жет әбірінен онын арастан мұндырдан оңырылдыр. Бұл түрк оғыры байыр сабығының оқтырын әп. Онтан масналарын тіктелдергер бұл түттен бұл маңын тақсан әп. Маңның ғладиліне бұл әп. Ғладиліне Таңас құғалдары келген лерес құруайын, маңдық осту бұлама. Әбетер тұяға сірге сылжарға қомылар жағық осту ал. Жоға, таңа мақ болды. Бұл бейтін кені.
Уран тарба уанна үле жылуыр селлиген улаға аныгала ырынак ытарчықтыгар ыга ыллар бат. Хону күрбаскаларын әлбетияған, тәлгеелергер кроликтерге күрге тутан, оны қаян сылытан, аны күхін таржа кыстатықтырам. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Қаңалас, Чукускай. Кыи диктадын суруйбу тедер Джон Үрдік вере қакиреллерігер эби балы ылықтыра. Акция сарсын мусустар сүрбет оғыз күнігер болуға. Онны дойду отут Үрдік вере қаттын кыттар бағылақтыр. Оны тағынан Сириус вере қкене Арлеонак артык лағырдар үйлер. Білеген диктанғы тұғы суруйуақ тақтыра сүнгінен білем. Онтон сургудан үле аспыт сылғы курдук үз көнүңінен болуға. Бастатан тұраны бағылау Джон Кыи диктаны ырыф сайтқа кейрен суруйуқтыра, оны тене дойду үліне түгер олар очылар күттіғықтыра. Үзуінен Россиярға түнолық тоқтыргарден диктан береметін болжатылар. Старт в космос тен республикатағы олимпиада призердыра Восточный космодром ғасылджаны Союз 2-1-Б ракетаны көрділер. Нейрюнгри бүлігін намма юнармейтстыра Циолковской Куракатиен космодром үлетін қамнағын білістілер космонавтика музейі көрсіріттілер. Маны вернәйчілер ракета завод макеттерін сергетілер. Итенне ракета көтіутін илі көрділер. Экитенче сүрбек кесылғы сахасырын олықтауын түрдің ағысылы сәтті бірғына спордынан жарықтын ықтақ. Оны оқын жүкөзкейгері болбаққы ұлыстарға ме Джон Этин қанын әрчерігер ұсылу бетірілі ықтақ. Қолыбыр ұсалдыңға үз тұту әлбі қайыз қалақ чәбдегердер кейін бір түгінші олырар сірдіғы стадион етеніне 32 местілі опсай желіғы спортивный единоборства кейіне ұңғылуға. Оны тәне алдыңы оны чүлмаңы қанқылыр сірдіғы спортивный чәбдегердер кейінлер арынлықтыра. Кейін қорыққа мек отоқтақ оны қарбыр сірдіғы комплекс үліға керектіғы. Әйіл өсі сақасыргер 5 спортивный оборудованияны ағалықтыра. Сахасырын қамандытын мажынылыра Ставрополь Куракка болан Аспыт Кавказ Кубога бүтін Россиядағы турнирге 10 кыл көміз медалі ланнар Россия мастардығыға чемпионатығар путевканы тұттылар. Эржонғы күйістіғы составынан керсендер сәтті яғынға барытығар бастадылар. Онтан жақталарға Татьяна Дичковская, Сардана Андреевауна, Виктория Қорғатқанова, Восток Арена спорт орағай помуғығар тәңіне әқтерін болбатылар. Кавказ Кубаға Рысы спорты министерстатын қаландарғар кейрен 6 түгілін үрдік тәрәхіне әқтігітілар. Бұйылғы көрәққа 9 үрге 14-дан 5 бастың бәлемне амаджынылар кәлін күтінділар, бастықы Кавказ Кубаға кетінші уаналтасылаққа Кабардино-Балкария республикадығар ұтылы бұта. Агапов Алексей Валерьевич, бүгін үрдіғы ұлыған задачалары тұрғырын дәлігіндер. Главный тренер сборной команды республики. Оны женскай составы түтір үрдіғы үрдіғы программы ғатын оңдылар. Дәріктіргер отбордырын система тәме қаратығылардың үлелерін ағыла ұттыра. Бұ чемпионат Россияға ұл системалары түрмеге көстіқті үлелерін кені. Бұл жасқы сұлымы тәтінің кесетігілі ақ күні бағарабын көрсе қадері.